Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Raki ahormu pen banghini atum Dillai raikom saikhi rideng kachingnang. Team Tiger NGO atum pen prapjin pen Karbi Club asai hem lang pangthir asai deng ponpo. Amreng MAC constituency along BJP akimi lapen aban atum kachetongte alam keklang. MLA kilik aphrang CPDMDK atovar prapjin pen patang nangji pusi Duarbagori constituency arat atum pen kachiningri. Karbi arat atum kachesong pahem soret ajok pensi kachesong ardi avedet pusi rat asai klembang pu Saising Rongpi pen ningje pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Dillai raikom saikhi atum pen arnivang sami keton kelang lapen kiri kekruk asai keklem bom ason thakthaksi Jakhong niphai 31 ajo jirlo porphai 1 apor malom Dillai tovar 33 kachetok along raikom saikhi atum pen kiri kekruk asai keklem bom apor ahut ajo porphai 1 apor malom Dimapur anat pen kevang bom ihum Swift a car AB 02 AG 9632 along raikom saikhi atum pen kiri kekruk asai dengdunsi labangso car along pen sami raki ahormu ilin ra gram 127 an long ponlo. Laso raki ahormu pen kachenangchek atum Mohammad Husaba lapen ke Mohammad Musafir Hussain banghini ta Manipur asor pusi pangthek pon. La banghini aphan sami hem kangsam an thap ponsi Dillai raikom saikhi atum pen sai ron ateng pen klem ponlo. Diphu Rongsipi tovar akung Rongnihang along kedo Karbi Club ahem along mahenlo Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon poncheng adimlo. Lasi Karbi Club ahem along pen ke Karbi Riso Nimso Rong Aje kacherap sitame isi phurkimo sitame dolo. Lapen Karbi Club ahem along abangke ili Karbi akhei aphan isi manpeng kethenei ahem asonsi nangmanlo. Lasi lapuson ahem along abangke kepangthir pon abang akenangsotlo. Laso aputhak matha ponsi Team Tiger NGO atum pen Jakhong niphai 31 arni Karbi Club asai hem along kahumri asai deng pon. Karbi Club asai hem along abangke non abangke BVO atum ansi dothiplo, lapensi BVO ahiansi nangplengsetlo, laso ajok pensi kemen thurap prang asonsi thekpon longlo. Lapen ke labangso ahem kepangthir abang kavedet ajok pensi non abangke ahem anta kas-ur thektiklo, lapu-anchot kalilangsi hem arpong anta hingno laplo. Team Tiger NGO atum pen Karbi Club asai hem along prapjin pen kepangthir asai sitame klem ponpo. Lapen ke Karbi Club ahem along sitame inghap khengno do-an sitame Team Tiger NGO atum pen selam pi ponsi puthot alir alon pi ponji aphan sai deng ponpo. Lasi Team Tiger NGO atum pen Karbi Club asai hem along kepangthir pon along sitame Karbi arat kedo-an methang jutang jubat kachinghon arat kedo-an sitame labangso kepangthir asai along sitame nangcherap nangchetongdun tha pusi Team Tiger NGO Chairman Dhonsing Kramsa pen choningri pon. Team Tiger hoi pen Facebook Live kevang nangkok alam lahelo, pen ke kechengsi nanglitum aphan tame neli media nanglitum dak akorte aphan tame Team Tiger hoi pen ning aklong pen chorolo. Je nanglitum dak nelitum kahumri along nangchetong thek apot. Nelitum kevang athepi ke lahelo, arji dingklui pen Team Tiger hoi pen nelitum isi akemang do. Nelitum ladak kachinghon nei dak Diphu Rongnihang, ilitum a-Karbi Club mate Ingthirjir ahem along. Labangso ahem along nelitum nangkahumriji pu Team Tiger pen arni dingklui pen kachesik do. Lasi pini vanglo, nanglanglo, je arlo an nelitum langdam pen thekdam longlo. Karbi Club pu dak tovar arai dokok. Kaprek kaprek akhei atum tame labangso ali pilongsi kachelat thekpon long. Sitame arlo ludam pen nelitum thekdam longlo, labang ke manghu meme, ning oi meme, ning duk asonsi nelitum thekdam longloklo. Arlo abang ke thang a-maintenance avepinlo, a-chair ave, a-table ave, inghap khirki anta heno laplo, lapen a-room abang ke abi ahi, abo ahi, achenong hisi buiruilo. Lasi lason pulo tangte ilitum labangso ahem kangthir ke lake Karbi Club pu pen ke ilitum pini dak Karbi akhei angbong phurkimo alongsi labangso ahem ke isi anong thetan pen amen keklang Chekhelamdong. Te pini labangso ahem atikup along kechengsi Karbi Youth Festival tame dak pensi nangcheng ponlo festival kebi. Lapen det pen ke ladak labangso ahem pensi pini dak Hemprek kehang asong punon, ba kacharli asong punon, lo charli asong atum punon, ba pini tok kelang lam lun kethek atum tame labangso ahongjai pensi, labangso ahem kangthir ahongjai pensi nangmanilo. Sitame pini thekdam longlo, arlo lo damchok pen abi ahi abo ahi ketheklong pen ke labang ke ningdukpiklo, labangso ahem panungkuk thonti thonvar asonsi cheplangdet. Lasi nelitum Team Tiger hoi pen isi akemang kabor-i pen do, arlo lo damchok pen laso ekdom hijim meme kapangther ningje ason dopik arlo. Lasi nelitum prapjin pen Team Tiger hoi pen labangso asai dengponji kapangthir asai, arlo kapangthir asai dengponpo, lapen ke arlo kapangthir asai dengpondet pen inghap kaheno ta dopiklo. Renovation kopine repairing lahai ta nelitum keklem abebostha nelitum koriponpo. Lapen ke ladak lahai klemtangdet aphi pulote de chair 102 bak a-chair nelitum dak Team Tiger hoi pen donate piponpo. Nelitum akemang lahelo je Karbi Club abang ke labang ke kaike tame parengver nangji. Lasi kadokave labangso ahem kangthir mate Karbi Club, ilitum labangso a-club kaparengthuji aphan dak Diphu Dora Phrong ilitum dak capital adim lo, kethek kere, kethe kiding atum tame daksi dola. Lasi labangso ahem puthot kaparengthu nangji, khei ajoine, rat ajoine pu pen ilitum ta kamatha, labangso society along kaike kemesen nangji kapachelar, akemesen kapachelar thekji pu nelitum akemang do. Lasi labangso asai kedeng along nanglitum kadokave kethe kiding ba voreng keklem abangphu bangphi kethe kiding atum an tame labangso Team Tiger kedeng asai along nanglitum tame nangcherap nangchetodun nangji, hirjume nangpidun nangji lapen bidi sore nangpidun nangji pusi pini nanglitum aphan kadokave aphan tame nangpachinilo lapensi laso athepi en pensi pini dak Team Tiger pen laso Karbi Club along nelitum nanghumri-iklo. La-an chotlo. Karbi Anglong along rat chari party non amat kangtang nai le putangte non kacharibom BJP asorkar atum henlo. Bonsitame BJP atum angbong sitame akimi aban pu kachipu pen kachitonte alam ke sitame nangklangbom tanglo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MC constituency keparlo pon Thepi local committee kedamtang Jakong niphai thomkep arni local committee kethom maiphu konchunbang atum chelangpet pensi pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along pen alanglitum pen non hetjong BJP kedun inut banghini atum keklem tap keklem phru mate abarim local committee atum aphan thangnat pachinine pin pen alanglitum ninghang keklem tap aret aputhak alanglitum pen ning kangsamse alamthe chepaklang pon. Non kachari pon BJP sorkar along dodun kok puvoiphit sitame labangso ahavar abangke pini arni anta kangting siring alongsi dodunbom lang athe pini arni anta rong rup along mehring ame nanglelelang, lapu-anchot kalilang, mesen kejun alang ta longlelang ta alanglitum pen lamthe chepaklang pon. Ta local committee president secretary dak chingrum thailo, PS phli do. PS phli atum Langtuk Tepi, Rongnihang, Badong, left right dak dolo. Lasi prek ke kali, lasi neli ke first ke neli pulo, katimur ke phak, anong kedo ke methan, boso chopangreng emek nangkangthok pu. Laso alam mo nangpele rokna sar sar apalamthe. Neli Godson Terang lo, Badong, neli booth committee president lo. 2000, lasi Team Kachari Karbi Anglong along la Team Karbi Anglong atum aphanta neli first, non neli Team Karbi Anglong atum aphanta neli choningri lapen Banghini nangkok booth la committee along kam keklem atum ke nelitum lo. Lapen ke non kevangmi amonit atum ke sangprot kipi avo emek nangkangthok pu mohet neli pu lo di. Among hang alangli hi aphanta choningri lapen EM Baideo Rina Terangpi lapen ilitum kachinghon nai sir MLA lo Rupsing Teron akehai alangtum aphanta choningrilo, lasi tovar abang ajen ten PMAY-G atovar nangvanpilo, chihoklo. Current nangvanpilo ta ari chot. Current nanglele. Current ave. Amat la non mai current nang ta nangpi nangpi la nanglitum. Current abang ke lake nangpi nangji lelo kari thektik lo. Solar to nangpi ma ta solar to nanglele. To. Pini dak Langtukthepi a-booth committee ahin pen media akorte athengno karya lason helo. Lasi neli men abang ke Barelong Terang, lapen ladak booth number 125 a-booth a-president lo neli ke. Lasi dak ke neli pen chenglok palak dolo, lapen Mann Ki Baat in charge dolo, Joint Secretary dolo, Mohila dolo. Lasi neli ahin pen, neli booth committee ahin pen media athengno kaningje dam lason helo. Neli organization aphuthak ningjepo. Lasi nelitum aphan booth committee aphan ladak booth committee nang-eseng ke district committee lapen mondol committee atum si nelitum aphan nangsenglo. Sitame ami meeting along along si nelitum booth committee aphan amen hangchonat, pen nelitum aphan thang development thang avasa nangpipe. Isonlo lapen joining a-program along pusitame booth committee pen vangve. Vangvedetlo, direct EM ke direct CM along si damthailo. Isi party aron langdam pute lason chokche bon pusi neli ahin pen ningje damlo. Athema nelitum booth committee a-president secretary aphan district committee, mondol committee pensi nelitum aphan writing pad nangpilo, seal nangpilo. Tangte nelitum aphan than information nangpisi angsong dampi dampi pulote lason chelongji ma. Lasi neli ahin pen abang ke lason helo, hala non angsong kanjar ket ba kamane EM kamane CM along chinangpo, alakh alakh, hajar hajar alam ithanpo. Nelitum booth committee atum ke BJP nangklanglo pen, ladak booth committee senglo pen. Nelitum ke MLA ahut punon, MAC ahut punon, MP ahut punon, nelitum ke ko-an ne chepiduk. Zero lo PS adak kachalat, atovar kahelo, kilometer 3, kilometer 4. Nelitum jo phelo. Kangche kelang pen nelitum bor-ilo. Tangte la, nelitum aphan nangpanungkukpo ma. Lasi akimi abang ke chipu nangne ahoklo. Sitame, ladak booth committee, grass level pensi party rule ke damji mondol. Mondol pensi district dam nangji. Lahelo party rule ke. Ya, a-party same. Same non abang ke nelitum aphan booth a-committee seng mesen si nelitum aphan ador pavedet. Lapen angsong namjet chelongle pusi neli men pudam. Lasi lason jongsi council along EM pen chenglok CM atum same lasonsi klemji pute party abang ke chokche pusi neli men pudamji. Lasi non isi ningthe, EM lapen CM atum same ansose pangrumpet pen kapeklam ponji aphan klem ponji pusi neli ningthelo. Same. Lakhai 26 Duarbagori MAC constituency keparlo pon CPDMDK atovar non nangkeleji MLA kilik aphrang aphrang abang patang nangji pusi rat atum pen kachiningri pon. Labangso tovar keheno parpik ajoksi rat atum pen ko-an lone kedam kevang kesung pen tong pon nangkoklo. Si local MAC mate Education EM Richard Tokbi lapen ke CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen ke MLA Dr. Momin atum pen prapjin pen labangso tovar nang-ot pangcheng ponsi MLA kilik aphrang abang ke patang pi pon bek nangji. Jongsi MLA kilik aphrang jongsi labangso tovar ot-e lapen patang pon thekthedet le putangte, jongsi labangso tovar non ma nangselamle le putangte kevangji MLA kilik apor ahut abang ke Duarbagori MAC constituency angkang along abang ke local MAC mate EM dudukok pu voiphit seme MLA kilik ahut abang ke Duarbagori constituency angkang along abang ke BJP keremdetji aphansi angring dokok ra thek pusi rat atum pen pachini pon. Lasi prapjin pen labangso tovar keselam pi ponji aphansi Duarbagori constituency arat atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, EM Richard Tokbi, MLA Dr. Momin atum aphan kachiningri pon. Karbi Anglong arat atum Hemprek pen chenglok PGR, VGR lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along akimi electoral selam pensi kepik kacheso atum aphan amen ingthan-et nangji pu kachesong seme kachesong abang pehem sukrai ajok pensi sorkar atum seme ko-an ma ardi nangpi nangji laso ateng pen ardi nangpipedetlo. Lapen PGR VGR kachesong along kejapon lin atum pen seme aphi an abang ke kacharibom government atum pen isi compromise ason kedokok asonsi non abang ke ingsamri asonsi thekpon longlo. Lapen ke rat atum thurpak pensi erset phrungset pen ning isipet pen jongsi chesongsi le putangte ko-an ba Karbi arat atum kachesong laso ateng ke chunchedetji asonsi thekpon long pusi rat asai klembang pu Saising Rongpi pen ningjepon. Amat pathelok pu amat la council asor abang ta bang adim along, Assam along ta eviction dolo seta Karbi Anglong along abangke paduridet. Laso kechak un-e pensi ladak KFA atum thursi laso aputhak rat athengno along laso PGR VGR apharman kesongpi, lapen kethom abangke electoral reform. Tar mane council along election ahok aphan electoral roll kadokave kachesong atum dopiklo, APHLC pen chenglok, kaprek asong atum 24 plus pen chenglok, lapen atum chesonglo. Lasi non ta laso ahormu abang governor along palirok amat, dak pen palirok amat hala dak pen pangsamri. Lasi pangsamri sitame laso abang kaparsu abang kadokave kapangkre. Council asor abang ko-an abang chepaduk nangji. Ilitum asong atum ko-an abang chepat, mane song nangji. Pen an atum kebor-i lo time sa pen an atum abang laso abang kapachunji aning kanghe. Kachesong pahemso aise. Itum chesong vong, itum chesong vong, itum chesong vong amatsi ardi avedet. Laso la PGR, VGR abang ta, non abangke kopi pulo ne ruling party abe abangsi kachesong vek atum abang ta non abangke kopine compromise. Lahai kadokave pinasi dambom, lason theklong. Autonomous sar aputhak le chesong ke ya le chesong sitame bon record ta ilitum theklonglo, chibidro det. Lapen aphi abangke lahai election kechepahaiji electoral political gimmick, electoral kopine kechepahaiji aphan kadokave pini laso aphan keklem pon a policy aphansi lahai kedeng ponchot, kachelem chot pu nangnak, election apharmansi klem chot pu nangnak, lasi laso abang non abang ingsamri, lasi ilitum abang election le donoi, ja le donoi, laso aputhak abang itum chesongver nangji. Laso abang kadokave electoral roll abang ta lapu la thalo. Lata chesonglo, chesonglo 24 plus pen chenglok. APHLC atum chesongbomlo. Governor along anpat alamthe palelo. Approval aphan kadokave pini aphan sita hala dak abang ta Assam government along interference thepik lasi. Assam government chief minister atoi ani kadokave pini abang aphan abangke alangtum la Dada Brigade atum aphan kaphere alam kekroi atum Karbi Anglong dopik, lasi latum halatum aphan kephere halatum aphan aman epi halatum aphan kepek apotsi laso abang chuntek theret pusi neli pudamji. Lasi alamthe lerok pusitame kaparsu abang kadokave jongsi si an aning thethip pen ekdom alangtum jongsi aning chever thip pen jongsi chesongse pute labangke alamthe ponchot, alamthe klang pani chot, lapu press media along puchot pute labang cheplangple, laso aputhak abang Karbi Anglong aphan pathurpak, ba Karbi Anglong asor abang laso abang ilitum hala governor ba Assam state government along laso alamthe abang defy phetik abangke ilitum cheplangple. Karbi Anglong kachesong avetik abangke nangli Delhi chesong amoi, Guwahati chesong amoi labangke chunche. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thakmi, kardom.